Banyak ustaz masuak partai, Pak. Kutikonyo kampanye, hanyo bagi-bagi ayat kursi. Lah taduduaknyo, ya kan? Lah duduak, lah jadi anggota DPR ustaz ko. Ayat ilang, kursi se nyo amalan lai. Pai kutubah Jumaik se ndak ado nyo lai. Baa ndak datang kutubah Jumaik, ustaz, nyo telepon dek pangurus musajik, awak reses nyo. Nyo karate dek malaikat nanti, picayolah. Jadi mubaligh ko dapek jo pitihnyo, Pak. Allah manggarakan. Pak, pensiun ambo karajo di BUMN, 2 juta nyo. Lai mungkin ambo sewa pesawat ka Bengkulu? Indak, nyo gerakkan ketua ulama jo pemerintah siko, fasilitasi ustaz tu sewannyo pesawat. Ndak ado pesawat dari Padang langsuang ka Bengkulu, transit ka Jakarta.